tere ka minu poolt kõigile, kes on juba kohale jõudnud. See on niisugune väga avatud filosoofia seminar siis, mulle tundub. Ja tõsi ta on, et miks ma siin olen, on põhjusel, et rohkem kui aasta tagasi ma kirjutasin ühe artikli Müürilehte arvamusloo teemal, et tasaareng ehk miks majandus ei pea kasvama. Ja Liisile see millegipärast meeldis ja siis ta kutsus siia filosoofia seminari rääkima, aga kuidagi ajad üldse ei klappinud. Nii et see aeg on nüüd leidunud üle aasta hiljem. Aga nagu mida siis silmas pidada on see, et ma ilmselt oleks eelmine aasta rääkinud üsna sarnast juttu, mida täna. Et see ei ole niisugune reaktiivne loeng koroonakriisile, vaid see on niisugune võib-olla laiem ja pikem pilt, mis on minu pähe tekkinud. Ja ma plaanin kasutada taaskasutamise vaimus tegelikult ühte hiljutist ettekannet, mida ma juba olen teinud, aga lihtsalt natukene muuta neid rõhkusid, et mingitele asjadele oluliselt vähem tähelepanu pöörata. Siis kõige lõpus on seal just need filosoofilisemad küsimused, millele tahaks täna võib-olla rohkem tähelepanu pöörata, sest siin tuleb kindlasti huvitavaid arutelusid, millele saab siis rohkem rõhku panna. Ja nüüd ma üritan jagada oma ekraani ka. Ja seda ka, et jooksvalt võib nagu vahele küsida. Ilmselt üks nagu hea viis on seda teha niimoodi, et kas kirjutada sinna jutukasti oma küsimus või kirjutada oma nimi või kirjutada, et tõstan käe ja siis Liisi, kes üritab seda seal kuidagi manageerida, võib siis hõigata, et tuli kiire vaheküsimus. Nii. Vaatame, mis saab. Nii, kas on täis ekraan? On küll. Näeme ilusti. Tore. Siis mul on põhiekraanil on ilusad kaunid slaidid ja siin kõrval on minu märkmed, nii et kui ma vahepeal jään pikalt jõllitama vasakule või teil paremale alla nurka, siis teadke, et ma natuke loen, et ega ma ei ole midagi ära unustanud. Ja siin ongi üks punkt, et see ettekanne või see teema on üsna süvafilosoofiline, ehk siis ja kindlasti inimestel kõigil ei ole samu kogemusi, mida minul on. Seega mingisugune mõte või point võib olla siuke, millega inimesed isegi ei nõustu, aga siis nagu palve minu poolt on see, et mõelge täna nagu mõttemänguna, et mis oleks, kui see on tõsi. Et isegi kui te arvate, et ei ole tõsi, et siis mõelge, mis oleks, kui on, et kui see, mida Madis räägib, ongi täiesti nagu tõsi, et mis siis selle nagu tagajärjed oleks teie elus või maailmale. Nii, selle algse ettekande pealkiri oli tegelikult, et millist maailma sina päästad. Ma olen teinud seda 2 korda umbes nüüd. Ja see üritab kokku võtta seda, mida mina olen siis viimased 2 aastat võib-olla kogenud erinevate tegevuste käigus, mis ma olen teinud ja kohe ma räägin, mis ma olen teinud. Ja nagu nende kõikide tegevuste taustamõte on olnud see, et millist maailma siis mina päästan või millist maailma peaks päästma või milliseid maailmasid üldse on olemas. Aga minu taust on, nagu me siin juba natukene soojendusruumis rääkisime enne, et ma olen õppinud psühholoogiat Tartu Ülikoolis. Ma hetkel õpin arvutiteadust doktoriõppes. Ma töötan kliimaeksperdina ja energeetikaeksperdina Eesti Rohelises Liikumises. Mind on hakanud huvitama viimastel aastatel tasaareng, inglise keeles degrowth, see on niisugune vägagi alternatiivne majandusmudel. Viimasel ajal on eriti hakanud huvitama mind kollapsoloogia, ehk siis kuidas nagu keerukad süsteemid. Nii, kuidas keerukad süsteemid mõnikord kokku kukuvad. Ja siis on see filosoofi küsimus. Nii, aga mul on tunne, et ma pean natukene manageerima siin kellegi mikrofoni. Aga võib-olla see ei häiri inimesi. Mul on müüti peal ilma.
okei, et kellelgi võib-olla veel ei ole. Igatahes ja see viimane punkt on see filosoof, mis on võib-olla küsimärgiga, et kas olen või ei ole või mis teeb ühe filosoofi, et see on hea küsimus, mida võib-olla täna ka jõuab arutelu käigus, et kes on filosoof ja mida ütlevad keskkonnafilosoofid tavaliselt nagu praeguse olukorra peale. Ja ma räägin natukene oma mõtteid, aga ma väga palju ka olen saanud mõtteid nendel teemadel igalt poolt erinevatest allikatest. Ja sellepärast mulle meeldib väga see tsitaat, mis siin ekraanil on, et originaalsus on lihtsalt vähese lugemuse viga. Et sa arvad, et sa oled millegi uuega hakkama saanud ja välja mõelnud ja siis tegelikult kuu aega hiljem loed ühest raamatust täpselt sama mõtet. Ja raamatuid ma olen kõvasti lugenud, et kuidas ma üldse jõudsin keskkonnaliikumisse 2 aastat tagasi oli läbi selle, et siiamaani olen doktorant Arvutiteaduste Instituudis Tartu Ülikoolis, tegelen väga kõrgtehnoloogiliste teemadega ja siis üks sõber viskas mulle niisuguse raamatu nagu Technofix alapealkirjaga, et miks tehnoloogia ei päästa ei meid ega keskkonda. Ja see oli väga veenev ja sealt nagu vallandus selline lugemismaania, et nüüd ma olen lugenud raamatuid nii tehnoloogiast, ökoloogiast, majandusest, filosoofiast ja osad nendest raamatust on väga optimistlikud, osad on pigem väga pessimistlikud, osad on rahulikud, osad on radikaalsed. Et üritada saada niisugust tasakaalukat pilti, et mis nende autorite arvates kokku nagu siis tuleb niisuguseks maailma analüüsiks. Siis teine kirjanduse vorm on erinevad uuringud, raportid. Neid on olnud ka viimaste aastate jooksul päris mitu, alates ÜRO mingisugustest suurtest ülevaadetest kuni väga spetsiifiliste mõttemängudeni, et mis on tulevikus võimalik, mis on minevikus toimunud. Ja neid kõik ei mahu kindlasti ekraani peale ära. Ja olen käinud väga paljudel konverentsidel ja tihti, kui ma satun konverentsidele, siis ma ka kuidagi juhtun seal üht-teist küsima. Võib-olla ma ei saa asjadest õigesti aru, siis ma pean alati üle küsima, aga tavaliselt mõnikord need küsimused on ka teravad, et teada nagu, mis sealt vastuseks tuleb. Et nende pealt on üht-teist nagu selgunud ja siin tulebki mainida, et kuigi ma hetkel töötan Eesti rohelises liikumises, siis see, mis ma täna võib-olla räägin, on pigem ikkagi minu enda arvamus, et ma olen seotud paljude erinevate liikumistega ja samas nagu võib-olla see, kuhu me täna vestluse käigus või lõpuks jõuame, et see ei esinda ühegi nende organisatsiooni seisukohta otseselt. Vähemalt hetkel veel mitte. Et siin on erinevad logod organisatsioonidest, kus ma olen kas mingil moel kaastööd või koostööd teinud või teen siiamaani. Nendest kohtumistest, nendest suurtest konverentsidest edasi on olnud ka igasugused väiksemad kohtumised. Et siin olen mina ja Jüri Ratas ja minu kolleegid anname üle kliimaneutraalse Eesti rahvaalgatust. Siin on üks aktsioon Riigikogu ees eelmisel kevadel, kus olen mina ja Jüri Ratas. Seal tegime teistmoodi niisugust avalikku teavitustööd. Et just sellepärast, et saaks nagu erinevaid lähenemisi proovida. Ja selle slideshow ülesehitus algselt oli vähemalt samasugune nagu see tsitaat, mis võib-olla on Einsteini oma, võib-olla mitte. Et kui mul oleks ainult 1 tund, et päästa terve maailm, siis ma kulutaksin 55 minutit probleemi sõnastamisele ja 5 minutit lahendamiseks. Et kui sa saad aru, kus see probleem on, mis see probleem ja kui suur see on, siis sul on seda palju lihtsam lahendada kui see, et sa teed vastupidi, et sa 5 minutit vaatad, et vist on selline probleem ja siis üritad 55 minutit pusida selle probleemi kallal. Et kuigi ma klikin väga kiiresti läbi ilmselt paljudest valdkondadest, mis ei ole täna võib-olla siin webinaris kõige olulisemad, siis ikkagi vähemalt te näete, mis seal taustal võib-olla on. Ja minu niisugune mudelprobleem, millega ma üritan
oma mõttemaailma siis raamistada siin vähemalt täna ja piirata natukene, on seotud kliimamuutustega, sest see on lihtsalt valdkond, millest ma tean kõige rohkem hetkel. Et selgelt probleeme on teisigi, nii mullastikuga, elurikkusega, joogiveega, reostusega, prügiga ja need kõik võiks olla mitmetunnised loengud. Ühesõnaga, ma katsun sõnastada siis probleemi ja puänt on selles, et ma lahendust ei paku, aga selleni, miks ma lahendust ei paku, jõuab natuke hiljem. Aga ma käin siis kiirelt läbi siis need maailmad, millega mina olen kokku puutnud, kes kõik üritavad kuidagi maailma päästa. Et kui praegu see planeedi illustratsioon siin on siuke hästi hägune, et ei saa täpselt aru, et mis selle planeediga toimub, siis erinevad valdkonnad, kuna tänapäeval on mõtlemine väga nagu valdkonna spetsiifiline, siis erinevad valdkonnad ütlevad erinevaid asju või näevad näiteks kliimaprobleeme või kliimakriisi väga erineva nurga alt. Nendest kõige esimene, mis mul pähe tuli, oli statistikamaailm. Ja statistikamaailmas põhimõtteliselt kliimamuutused on lihtsalt korrelatsioon kahe asja vahel. Et me teame, et maakera temperatuur stabiilselt keskmiselt tõuseb. Me teame seda, et süsihappegaasi kontsentratsioon atmosfääris stabiilselt tõuseb. Me teame seda, et need kaks asja võivad olla korrelatsioonis, mis muidugi ei tähenda, et nad on üksteisega seotud. Siin on näide, et on väga tugevas korrelatsioonis ja omavahel suvel müüakse jätist ja suvel kusagil soojemates maades on väga palju hairünnakuid, et kas üks põhjustab teist, see on väga kahtlane, see tundub natuke ebaloogiline, et peaks jäätise müügi keelama, et inimesed ei saaks haikalade käest armustada. Et see oleks olema mingisugune kindlam põhi all. Aga nagu kliimamuutuste ja kasvuhoonegaaside puhul me teame, et see nagu teaduslik seos on olemas, eksperimentaalne. Ja lihtsalt, et see ongi see, mida statistika näitab, et need asjad on omavahel seotud. Ja lisaks me teame seda, et kui me vaatame siis erinevaid mõjureid, mis kliimat muudavad, siis kasvuhoonegaasid on kõige parem selgitus sellele, mis tänasel päeval toimub. Et kõik teised looduslikud faktorid ka kindlasti mõjutavad, aga nad ei seleta ära seda hullumeelset temperatuuri tõusu, mida me praegu näeme. Statistika nagu miinus on see, et ta võtab hästi palju keskmisi tulemusi ja ei arvesta äärmustega. Ehk siis siin on nali statistikust, kes uppus jõkke, kus keskmine sügavus oli 30 sentimeetrit umbes ja ühes kohas oli auk. Ja see on illustreeriv pilt kliimamuutuste puhul, et kui keskmine temperatuur täna on niimoodi natuke üle 1 kraadi tõusnud võrreldes siis tööstusrevolutsiooni eelse ajaga, siis on mingid piirkondi maa peal, kus temperatuuri tõus on palju kiirem ja palju karmim. See on Gröönimaa eelmine aasta. Et siin peaks olema lumi ja jää, aga on niisugune mõnus laguun. Siis statistikast minna natukene edasi võib-olla, et kui statistika ütleb, et nende paari asja vahel on seos ja see ongi probleem, siis on olemas keerukate süsteemide maailm, kus siis töötavad inimesed, kes vaatavad maailma natukene terviklikumalt või suuremate, mitmetahulisemate seoste rägastikuna. Ja nemad ütlevad, et see kliimamuutus on üks nurjatu probleem. Et on mingid asjad, mis omavahel tugevalt seostuvad ja kui sa hakkad üht lahendama, siis juhtub teisega midagi hoopis muud. Et üks võib-olla esimesi raporteid selles vallas oli aastast 1972, kui publitseeriti kasvupiirid, mis on niisugune Rooma klubi raport, mis ütleb, et kui me jätkame samas tempos, nagu me jätkame, siis kõik need joonekesed siin, mis on omavahel tugevalt seotud, siin on siis reostus ja tööstustoodang ja populatsioon ja sünnid ja surmad ja toit. Et kõik need erinevad jooned koos toimes ühel hetkel nagu viivad selleni, et need asjad hakkavad kiiresti langema. Ja siin on üks niisugune hinnang eelmisest aastast,
et kus see meie süsteem siis eelmise aasta seisuga umbes tunde järgi olla võiks. Ja siin on oluline ära märkida seda, et kui see joonis tehti, siis isegi ei arvestatud veel kliimamuutustega. Et need efektid on kõik tulenevad sellest, et lihtsalt odav energia saab otsa. Ja see on siiamaani üsna nagu paika pidanud. Sellest võiks rääkida pikalt, aga ma liiga pikalt praegu ei taha. Küll aga mainiks seda, et sellistes keerukates süsteemides ikkagi tehakse väga palju lihtsustusi. Et kuna maailm reaalsuses on palju keerulisem, siis on tehtud siin eeldusi, natukene ümardatud mingisuguseid väärtusi, et saada nagu see üldpilt, aga see kindlasti ei ole meil täpne ennustus, et mis nüüd juhtuma hakkab. Ja selle demonstratsiooniks mul on siin üks ümmargune lehm, see on üks nali, kuidas süsteemi teoreetikud arvutavad välja, kuidas on kõige efektiivsem lehmi karjatada, on see, et nad alustavad sellest, et eeldame, et lehm on ümmargune, perfektne kera. Aga päris maailmas ju ei ole, ehk siis seal on mingid teised asjad ka mõjutamas seda lehma. Ja siis edasi lennates ülikiiresti praegu jõuame me teaduse juurde, mis väidab, et on ülitäpne murdosa täpsusega, mis on siis majandusmaailm. Ja vaadates, mis toimub majandusmaailma juhtfiguuride tasandil, siis see probleem, kliimamuutused on nende jaoks niisugune mitte probleem, vaid võimalus teha rohelist majanduskasvu. Et mis väga kõnekas on see, et samal päeval aastal 2018, kui ilmus ÜRO raport, mis rääkis sellest, kuidas legendaarselt pealkirja tasandil, et meil on 12 aastat aega, et hullemaid kliimamuutusi ära hoida. Et samal päeval sai Nobeli majandusauhinna siis majandusteadlane, kes on uurinud siis seda, et aga mis on optimaalne kliima soojenemine selles mõttes, et kus ei peaks liiga palju raha kulutama, et see ühiskond kuidagi veel funktsioneeriks. Ja nende tulemuste järgi siis optimaalne oleks see, kui kliima soojeneks umbes siin 4 kraadini tulevikus. Samas kui teadlased räägivad, et 2 kraadi on juba päris halb, 1,5 oleks see, mis on veel kuidagi talutav. Mis viibki küsimuseni, et majandusteadus praegu arvutab välja seda optimaalset mudelit, et päästa maailm, aga mis maailma nad siis täpselt päästavad või milline see maailm olema saab, kus kliimamuutused on läinud võrdlemisi käest ära. Mis viib järgmise vaatenurgani, et kus tulevad sisse kliimateadlased, kes ütlevad, et see majandusteadlaste joonis on väga ilus, aga ta on väga lineaarne, sirgjooneline, et läheb lihtsalt sujuvalt kraadi kaupa ülespoole. Aga tegelik maailm on täis murdepunkte, kus ühel hetkel su kõver ei ole enam sirge ega sihuke lauge, vaid läheb niimoodi raksuga ülespoole. Tavaliselt tuuakse näiteks spagettide painutamist, et sa ei saa spagetti ilusti ringiks painutada või siukseks poolkaareks, vaid sa painutad ühel hetkel ta murdub ja on täiesti uues staadiumis. Ja seda me oleme näinud juba aastaid ilmselt, kes on vähegi vaatanud uudiseid, et kliimateadlased ja ka teised teadlased, kes saavad aru süsteemidest, ütlevad, et meid ootavad, siin on kirjas siis ette rääkimatud, unspeakable, untold. Sa isegi ei julge rääkida nendest hädadest, mis tulema hakkavad. Ja et me peame kiiresti selle teemaga tegelema. Sama võiks öelda tänapäeval, et sama otsustavalt, nagu me tegeleme siin selle koroonakriisiga. Ja miks nad seda ütlevad, ongi põhjusel, et järjest tuleb töid välja, mis ütlevad, et okei, et kui me vaatame seda globaalset kliimasüsteemi, et siin on mitmeid murdepunkte ja me ei tea täpselt, mis soojenemise kraadi juurest nad murduvad.
aga me tegelikult ei tahakski teada, sest on liiga riskantne hakata nende piiridega mängima, et kui mingisugune Gröönimaa sulab täielikult ära 1,8 kraadi juures, aga siis kuumutame ennast 1,7 ja jääme seisma seal. Et meil ei ole selle süsteemi üle nii head kontrolli, seega me ei tohiks üldse hakata isegi nende piiridele lähenema. Ja võib-olla mingid piirid on juba üle läinud ja me ei tea seda kuniks paarkümmend aastat võib-olla hiljem. Et mis viib siis selleni, et selline klassikaline keskkonnakaitse on ka aastakümneid tegutsenud. Mina olen selles valdkonnas uus, nii et ma võin kritiseerida vanemaid olijaid. Aga samas ma ei tea ka kõike, nii et kui keegi siin on vanem olija, siis ta võib mind parandada ja ümber lükata. Aga mis mulle mulje on jäänud, on see, et siin otsitakse kompromissi, et selle vahel, mis on päriselt vajalik teha ja selle vahel, mis on siis praeguses poliitilises süsteemis või majandussüsteemis võimalik, et kuidagi natukene sinna vahele leida mingi variant, kuidas seda katastroofi, mida kõik teavad, et on juba ukse ees, proovida ära hoida. Ja siin on läbi ajaloo olnud väga üldistades ja mitte minna detailidesse, on olnud 2 lähenemist. Üks on olnud see, et on hästi palju rõhku pandud tavainimesele, et sina saad päästa maailma, kui sa vahetad oma lambipirnid ära. Või sina saad päästa maailma, kui sa prügi sorteerid. Ja sa saad päästa kliima ära sellega, kui sa pesed oma riideid külmema veega. Ja kui seda graafikut vaadata, siis siin on lihtsalt üks ülevaateartikkel, mis uuris seda, et kui palju erinevad tegevused siis inimese kohta säästavad süsihappegaasi. Ja enamus asju, millega keskkonnaorganisatsioonid väga ammu on tegelenud, on niisugused madalama otsa asjad, et lambid, ma ei tea, hübriidautod ja rohelise energia ostmine. Ja siis mõnikord öeldakse ka seda kõige parempoolset riba, et saa 1 laps vähem, mitte et ära saa üldse lapsi, aga rikastes lääneriikides saa 1 laps vähem. Et matemaatiliselt on võimalik näidata, et see keskmine laps on tema elukaar on süsinikurikas. Ma siin ei kohal ei kommenteeri seda, kas see on hea või halb mõte, aga ma tahaks kontrastina näidata seda, et kui siiamaani on hästi palju rõhutud sellele väikestele asjadele, siis mis see on teinud inimestega on tavaliselt see, et mõni on isegi lambipirnid ära vahetanud, mõnel ei ole enam valikut lihtsalt, sest rõhugilampe ei müüda. Aga mis kindlasti on juhtunud, on see, et keskkonnakaitseid vihatakse oluliselt rohkem, sest sa kuidagi tuled ja hakkad mikromanageerima kellegi elamist, mis inimestele tihti ei meeldi. Ja siis on teine lähenemine, mis vaatab ikka, et kust tulevad kõige suuremad saasteallikad ja proovida neid ära hoida. Siin on üks graafik, mis ma tegin paar kuud tagasi vist, kus on see sama joonis, mis oli enne, see on teistpidi pööratud. Ja siin on nagu pandud perspektiiviks kõrvale see, et kui palju CO2 toodab aastas üks uus põlevkiviõlitehas, mida Eesti Energia hurraaga juba rajab. Ja teised tulbad ei ole siin mitte ära kustutatud, või need on proportsioonis tõmmatud nii väikseks, kui nad tegelikult on. Ja siis võiks nagu argumenteerida, et peaks tegelema selle suunaga rohkem. Ja kui me sellega tegelema, siis need teised valdkonnad, need võivad isegi olla. Aga mõlema lähemisega on olnud mingisugused edusaavutused, aga mitte võib-olla nagu tohutud edusaavutused. Et jätkuvalt me näeme, et valitsused neid otsuseid teevad, mis on kliima ja keskkonna mõttes täiesti jaburad, aga nende peades kuidagi loogilised, mis viib meid poliitikamaailmani, kus pingsalt jälgides mulle tundub, et nagu selle kõige saab taandada mõtteviisi peale, et kliimamuutused on kellegi teise süü ja kellegi teise mure. Peaasi, et ei ole meie mure ja meie süü. Ja teistpidi mõeldes on ka poliitiliselt väga keeruline, sest tundub justkui, et mõlemad pidi oled sa nagu otsuse tegijana blindris, et kui sa kliimamuutustega tegeled ja päriselt tegeled, siis need muutused saavad olema nii suured, et sind hääletatakse lihtsalt võimult maha.
ja kui sa nendega ei tegele, siis paratamatult keskkond läheb täiesti talumatuks ja sind hääletatakse võimult maha. Et siis üritatakse leida siuke peene kesktee, et paljud teist teavad Pariisi kliimalepet 2015, mida kiideti kui suur läbimurre, et 198 riiki, nüüd siis miinus USA, võtsid vastu lubaduse, et me hakkame selle probleemiga tegelema. See lubadus oli vabatahtlik, nii et ta ei ole siiamaani nagu väga erilist mõju avaldanud. Ja viimase kohtumise järel osad eksperdid ütlesid, et see olukord on täiesti jabur, sest isegi ei ole kokku lepitud seda, et kuidas kokku leppida. Et mis on need järgmised sammud. Laual on mitme variante, aga kuidas otsustada, mida me teeme, et see mehhanism, et kas see on, kõik peavad olema poolt või ainult osad, et see on veel isegi ebaselge. Võib ju lähemale vaadata Euroopa Liitu, siis uus rohelepe, mis on nüüd viimase praeguse kriisi valguses, koroonakriisi valguses niimoodi kirve all, et mitmed Euroopa riigid tahavad, et sellega edasi mindaks. Mitmed ütlevad, et nüüd on aeg see võssa visata, sest et olukord kriis on liiga suur praegu ja praegu peab majandus kasvatama. Aga paradoks on see, et isegi see roheline lepe, tema esimesi lauseid seal leppes on või selles mustandis on see, et see on Euroopa rohelise kasvu plaan. Et igal juhul minnakse seda teed, et majandus kasvab niikuinii, kas ta kasvab natuke rohelisemalt või mitte. Ja see on mõte, millel on üks probleem. Ja probleem on see, et sa ei saa, siiamaani vähemalt ei ole näidatud, et on võimalik lahti ühendada need kaks asja, mida Euroopa roheline lepe üritab lahti ühendada, mis on siis see, et majandus ja rikkus kasvaks, aga et see materiaalne asjade kasutamise jalajälg väheneks, mis on siin joonise peal siis niisugune absolute decoupling ehk siis absoluutne lahtisidumine, lahti ühendamine. Et seda saab näidata hästi ajutiselt, seda saab näidata hästi kitsalt, ajaliselt ja piirkonniti, aga seda ei ole näidatud päriselt suurel skaalal. Selle kohta tehti eelmise aasta lõpus üks väga põhjalik raport, et see asi tuleks ära unustada ja mõelda, mis on päris lahendused. Ja ma sisse ei lähe. Aga poliitiliselt see on väga keeruline küsimus, sest ÜRO enda raportid näitavad, et kui me tahaks saavutada seda 1,5 kraadi, mida Pariisi kliimalepe üritab saavutada, siis see tähendaks kasvuhoonegaaside heitmete vähendamist 7,6% aastas igal aastal, alates sellest aastast, kus me täna oleme, kuni 2030. 7,6%. Selle mõju peaks olema umbes sama, mida me täna näeme koroonakriisiga. Ehk siis see on märgatav. Ja nüüd kujutage ette, et igal aastal peaks nagu juba kinni oleva majanduse veel rohkem kinni panema ja siis veel ja nii 10 aastat järjest. Et nagu ka raport ise ütleb, et väljavaade on trööstitu. Ja on teadlasi, kes ütlevad ka, et isegi 7% enam meid ei aitaks, et on vaja 11% aastas, alates sellest aastast, igal aastal. Ja plaan hetkel on see, et Euroopa Liidu tasandil on see, et me päris nagu nulli ei jõua siukeste meetmetega, mis meil täna olemas on, aga siis näete, et siin joone all on siuke miinusmärgiga poole peal on siuksed valdkonnad, see legendi ei ole, aga mälu järgi ma ütleks, et see, kui te näete üldse, et siis üks nendest paksem sinine on mets ja maa, mis salvestab süsinikku ja tumesinine on siuksed tehnoloogilised lahendused, et püüame selle süsiniku õhust kinni või korstna otsast kinni. Neid tehnoloogiaid veel ei ole, aga loodetakse, et kuidagi ikkagi tuleb. Aga see küsimärk seal joonise juures näitab seda, et kõik need prognoosid lõpevad ära aasta 2050. Ja mis edasi saab, see on küsimärk. Et kindlasti tänast ettekannet kuulevad ka koolil lapsed, et võite arvutada, kui vanad te olete aastal 2050, kui ajalugu lõpeb.
mis tuleb edasi, et keegi ei mõtle praegu pikaajaliste plaanide peale, et see on väga problemaatiline. Ja mida siis on näha, mida ka Eesti poliitikud ütlevad, et siin ei ole isegi nagu probleem erakondade vahel, vaid erakondade sees, et need piirid jooksevad kuskil seal erakondakaaslaste vahel, et kes usub ja kes ei usu. Nagu ka siin see joonis ütleb, et äkki me lihtsalt teeme parema maailma ja puhtama maailma täiesti ilma asjata. Ja siis tundubki, et suur võim on siis fossiilkütuste firmade käes, kelle sihukest dominatsiooni keegi ei julge seal poliitikamaastikul väga torkida. Selle vahele. Aga siin on üks mõttemäng, see on ühest hiljutisest raamatust Ugo Pardi Before the Collapse, kus ta räägib nendest probleemidest ja siis tal on mõtteharjutused, mida te võite kõik kaasa teha. Et kujuta ette, et sa elad Maldiividel, mis on siin pildi peal, see on väga madala saare peal lihtsalt asustus. Võtme paari minuti peal. Ja sa elad seal, sa oled võib-olla isegi rikas ja mõjukas ja oled piisavalt nutikas, et aru saada, et et kliimamuutused tulevad ja sa saad aru, et mis nende kliimamuutuste tagajärg on sinu väiksele saarekesele. Ja sa mõtled ka selle peale, et et kuskil Ameerikas on võib-olla inimesed, kes on väga rikkad ja ilmselt ei ole väga nõus sinu saarekese pärast oma elamisstandarditest loobuma. Sa tead neid kahte asja, et mis on siis mõistlik asi, mida teha. Ja üks variant, mida võib teha, on see, et sa hakkad kiiresti seda oma kohalikku majandust arendama, et sa ise saaksid võimalikult hea puhvri igasuguste tuleviku jamade eest ja seda on järjest näha ka nende väikestel saareriikidel, et kuigi nad veel paar aastat tagasi tagusid trummi, et me peame kõik tegelema kliimamuutuste tõsiduse mõistmisega, siis tundub, et nad on aru saanud, et inimesed ka teise pool maakera mõistavad küll neid kliimamuutusi, aga neid ei huvita. Ja siis on alustatud ka nendes piirkondades rohkem sihukest kiiret arenemist ja majanduskasvu, et saaks võib-olla siis minema, kui asi päris halvaks läheb, vähemalt siis keegi saab minema. Et selle kohta on järjest rohkem veebis ka erinevaid arvamuslugusid ja kogemuslugusid, et kuidas siis üritatakse, et kõik saavad aru, mis tulemus on, aga siis üritatakse oma nahka päästa, et nii poliitikud kui ka superrikkad. Aga siin on nagu see küsimus, et see strateegia töötaks, sa pead suutma tavainimesele piisavalt kaua valetada. Et kõik on hästi, ärge muretsege ja kõik läheb järjest paremaks. Mis viib meid siis nagu aktivismi maailma, et mis erineb võib-olla sellest klassikalisest keskkonnakaitsest sellega, et kasutatakse võib-olla teistsuguseid meetodeid või lähenemisi ja nõutakse suuremaid asju. Ehk siis süsteemi muutust, et kui meil praegune süsteem on läbinisti katki, siis ju peaks süsteemi muutma. Üks väga suur liikumine sellel lainel on Extinction Rebellion eesti keeles vastuhakk väljasuremisele. Ja nemad üritavad siis kasutada sellist taktikat, et nad lihtsalt rakendavad kodaniku allumatust, et nad tulevad tänavatele, mis ei ole ekstra kinni pandud protestimise jaoks neile, vaid lihtsalt tänavale ja ei lähe eest ära, siis rakendavad kodaniku allumatust ja lihtsalt teevad selle probleemi raskesti eiratavaks, ütleme nii. Ja lisaks me näeme, et on kliimanoored tänavatel ja muud väiksemad aktsioonid. Aga samas nagu selle teemaga või selle sõnumiga on juba aastakümneid käidud protestimas ja meelt avaldamas. Küsimus on, et kas ja miks see peaks nüüd siis järsku töötama. Et jah, inimesi on natuke rohkem, aga kas see plaan on teistsugune või kas plaan on julgem, kui ta oli varem? Et selles mõttes ma nõustun Greta Thunbergiga, kes ütleb, et muutus tuleb niikuinii. Kas me tahame seda või ei taha seda? Ja et tuleks valida oma sõnu, et me ei ütle, et tulevik on kadunud, et tulevik on varastatud,
ja et nad noored ei andesta vanadele. Ja mingid liikumised, mis ütlevad, et muidugi, et muutus tuleb ja kogu see süsteemi reset nagu tuleb. Ja kui see juba niikuinii tuleb, äkki me peaks isegi nagu ise sellele kaasa aitama või kiirendama seda protsessi. Et selline liikumine nagu Deep Green Resistance näiteks populariseerib seda, et mida varem see süsteem kokku kukub, seda parem see on nii inimestele kui loodusele. Väga ebapopulaarne seisukoht, aga kui seda analüüsi lugeda süvitsi, siis seal on üsna huvitavaid argumente. Siin on näide all nurgas Eestist ka, et mingid vandaalid siin-seal tegutsevad, kes tegelikult loodusele teevad hulka head, aga jällegi ärile teevad halba. Nende filosoofia on see, et tuleb liikuda sellest mõtteviisist, et kui praegu oleks keskkonnakaitsjate mõtteviis see, et ma ei tea, pole mõtet seda tammi lammutada, sest niikuinii ehitatakse uus, liikuda siis sellesse mõtteviisi, et arendajad hakkaks mõtlema, et pole mõtet seda tammi ehitada, sest niikuinii lammutatakse jälle laiali. See ilmselt ei juhtu üleöö, et see on pikem protsess. Aga me hakkame jõudma juba reaalse maailma poole, et mis siis tegelikult me näeme, et maailmas toimub. See on alati, kui rääkida füüsikutega, siis füüsikud lõpetavad kõik argumendid sellega või kõik vaidlused sellega, et entroopia suureneb alati, et segadus tuleb alati juurde, et sellest ei ole midagi võimalik teha, et universum on selline. Ja seda nagu meeles pidades võib ka vaadata erinevaid graafikuid, näiteks see, mis alguses kiiresti sai läbi klikitud, et süsihappegaasi osakeste arv atmosfääris miljoni osa kohta. Et kui seda vaadata niimoodi sisse suumitult, see tundub, et okei, läheb natukene üles, mis seal ikka. Aga kui välja zoomida, vaadata viimaseid näiteks 800 000 aastat, siis see, kus me täna oleme, on täiesti pretsedenditu olukord. Et siin graafiku peal on viimased 800 000 aastat, siin on viimased 200 000, kus arenes välja homo sapiens ehk meie siin, kes me oleme siin kõnes, meie eellased. Ja see, kus me oleme täna, mis on paremal üleval nurgas, ekraanist peaaegu väljas. Et miks minu jaoks see joonis on täiesti jahmatav, on see, et annab nagu mõista, et kus me oleme ennast leidnud. Nagu, et tavaline niisugune looduslik variatsioon nende erinevate ajastute vahel on olnud umbes 100 osakest miljoni kohta süsihappegaasi. Ja mida neid erinevaid mägesid ja orgusid siin joonise peal on eristanud, on kas kui on all, siis on jääaeg, kui on üleval, siis on niisugune soojem kliima. Ehk siis viimasest jääajast nagu tööstuseelset perioodi eristas see, et umbes kilomeetri paksune jääkiht oli Eesti kohal. Ja nüüd me oleme läinud sellest soojast perioodist veel 150 osakest üles, et mida see tähendab keskkonnale, ma arvan, et keegi ei oska seda ette ennustada. Aga me ei näe seda veel täna, sest nagu koroonakriisiga, et ka selle kliimakriisi on niisugune viiteaeg või peiteaeg, et see tuleb viivitusega. Aga me hakkame nägema juba esimesi niisugusi mõjusid. Ja mis siis ütlevad füüsikud ja insenerid, neid on erinevaid. Osad ütlevad, et me suudame selle probleemi ära lahendada. Et ärge muretsege, meil on tehnoloogiad, me paneme sinna palju raha alla ja siis see laheneb. Mis on iseenesest tore mõte, mida mõelda, aga füüsikaliselt väga kahtlase väärtusega, sest igasuguse uue asja ehitamine nõuab energiat, hetkel siis fossiilkütuseid, mille kvaliteet läheb järjest halvemaks, mida näitas ka see Rooma klubi raport. Ja maailma seisund on juba täna väga halb, seega, et meil ei ole seda luksust või seda eelarvet, et seda veel halvemaks teha. Siin on veel erinevad põhjusid, aga see ei ole veel see filosoofia osa, et ma panen siit praegu kiiruga edasi. Teised füüsikud ja keemikud ja täppisteadlased ütlevad, et see
edasilükkamine ja vastupunnimine mingile kollapsile, mis võib tulla või süsteemi muutusele, see ei ole nagu hea mõte, et mida kauem seda edasi lükkad, seda rängem see tuleb. Siuksed juba poolökofilosoofid ütlevad seda, mis ma just enne ütlesin, et mida kauem me ootame, et see asi kokku kukuks, seda kurvemad tagajärjed ka. Ja üks minu hea tuttav Euroopa Komisjonist, kes on ka insener, ütleb, et lihtsalt lõpetage igasuguste nutikate asjade tegemine, et nad teevad lihtsalt probleeme juurde, et meil on vaja kuidagi nagu hakata mõtlema selle peale, et kuidas nagu praegust olukorda mitte hullemaks teha, vaid hakata valmistuma selleks, mis nagu tulemas on. Et selleks on üks kõige lihtsam joonis, mida saab teha, on niisugune väike kõver või graafik, et kus me oleme ja kuhu me läheme. Siin üleval on märgitud kriipsuga see, kus inimene praegu on. Ja need on kaks varianti, kuhu me oleme teel. Kas me kukume väga järsult ja väga alla või me kukume natukene laugemalt ja me kukume mitte nii alla. Ja see tundub nagu ainukene stsenaarium, mis ei eelda imesid. Et siuksed tehnoloogilised stsenaariumid kõik eeldavad, et me pole veel avastanud mingeid asju, mida me homme äkki avastame, mis on väga vähe energianõudlikud ja väga suure mõjuga meie probleemide lahendamisel. Et seda ei saa kunagi 100% välistada. Sest miski siin maailmas ei ole täiesti kindel, aga ikkagi tõenäosus praegu ütleb seda, et pigem see on väga ebatõenäoline, et siuksed asjad juhtuvad. Ja siis me jõuamegi lõpuks filosoofia maailma. Ilmselt ma olen juba ajaliselt lõhki. Liisi, kas sa saad korraks öelda mulle, kui lõhki ma olen? Kell on 3, nii et kui sa 5 minutit veel räägid, 10, siis jääb aega küsimusteks küll. Super. Ehk siis see plokk oli mul selle algses ettekandes ka sees, kuhu ma tahtsingi jõuda. Et kui võtta tõe pähe seda, et no igal juhul nagu see tänane elukorraldus on nagu minemas või kadunud, et kas siis läbi siukse väga ebameeldiva kokkuvarisemise või läbi selle, et me hakkame aktiivselt oma keskkonda paremaks muutma. Igal juhul nagu see tänane elustiil või siis, ma ei tea, kuu aja tagune elustiil, et see ei saa tagasi tulla. Ja siis ongi küsimus, et kuna see on inimeste jaoks olnud nagu kõikide meie elude ajal läbiv joon ja väga suur võib-olla isiksuse osa, et mis nüüd siis saab, kui see osa nagu kuidagi ära variseb. Ja siin on juba esimene filosoofiline küsimus on see, et kas see pealkiri on õige, et kas me elame sureval planeedil või me elame siis nagu surevas või kokkukukkuvas ühiskonnas. Ma jäin hetkel planeedi juurde, kuna me jätkuvalt ei tea, kuhu see kliimamuutuste nagu kõver välja jõuab. Väga halval juhul ta jõuabki välja umbes marsilaadse keskkonnani, kus tõesti ongi täiesti elutu planeet. Et muidu ikkagi hellitatakse lootust, et et inimkond võib ära kaduda, aga bakterid jäävad. Et ma juba muretsen bakterite pärast ka. Aga mis see siis tähendab või kuidas on erinevad inimesed seda raamistanud enda peades või enda kirjutistes, et okei, et olukord on selline, mis nüüd saab, sest me kõik ei sure homme ära. Me kõik ilmselt elame oma elupäevad lõpuni, aga selle teadmisega, et läheb järjest kehvemaks. Üks mõte, mis mind tihti aitab, on see, et praegune kultuur ja enamus selle liikmed on hullumeelsed. Et see seletab väga palju asju ära, et miks inimesed teevad neid asju, mis nad teevad, mis nad ise ka teavad, et see on keskkonnale kahjulik, aga nad teevad neid ikkagi. Et siis üks seletus ongi, et nad on lihtsalt hullunud sellest tänapäeva kultuurist, mis ütleb, et see on täiesti normaalne asi, mida teha. Ja sa oled seda uskuma jäänud. Ja samal põhjusel on väga raske teha huvikaitset poliitika teemal ja poliitika suunal, sest sa ei oska seda keelt või sinust ei saada, põhimõtteliselt ei saada aru sinust, sest sa räägid hoopis teistest väärtustest.
ja mõnes mõttes see on ka väga kasulik mõte, mida mina peas hoian, sellepärast, et siis ma ei ole inimeste peale nii pikalt pahane, kes teevad neid hulle asju, et nad on ju lihtsalt hullud. Et ei ole eetiline nende peal olla kuri, kui nad võib-olla ise ka ei adu, mida nad teevad. Või üks teine autor oma raamatus kirjeldab seda, et isegi kui sul on mingi lootusetu seis, tema raamat räägib rohkem sihukestest lootusetult haigetest inimestest, aga on väga filosoofiline, väga huvitavate, sügavate mõtetega, et isegi kui sa tead, et kõik on läbi saamas, siis et sul ei ole küsimust enam, et kas sa põrud või kas sa sured, aga küsimus on, kuidas sa seda teed. Ja et see on väga sihukene, võib-olla inimese jaoks väga ilus periood tema elus, kus ta teab, et nüüd on vaja mingid otsad kokku tõmmata või et nüüd ta teeb häid asju lihtsalt sellepärast, et need on head asjad, mitte et ta loodab, et ta saab kaugest tulevikus selle eest mingit head tasu. Aga tundub, et tänapäeval ka nüüd, kui tõmmata korraks zoomida täitsa nagu tänasesse päeva, me näeme, kus me räägime majanduse taasavamisest. Kuigi mul on tunne, et seda majandust enam avada ei saa, puht nagu tehnilistel põhjustel on ta sisemiselt katki ja enam ei lähe käima. Aga et kas me ütleme seda inimestele või jätame neile selle lootuse, et kõik läheb hästi ja saab korda, et me veel ei tea, kas läheb, aga me oleme selles veendunud, et läheb. Et see on üks asi, mis ilmselt keskkonnaliikumistes on ka pikalt olnud arutelu all, et kas inimestel ikkagi öelda, kui halvasti kõik on või mitte, sest muidu nad ehmuvad ära. Ja aastakümned on pigem nagu aetud positiivseid sõnumeid, et pole hullu, me veel saame kõik korda teha ja ära parandada. Aga nüüd me lihtsalt näeme oma igapäevaelus, et asjad ei ole kõik korras ja paljude jaoks on segadus, et miks siis asjad ei ole korras. Ja tasapisi tuleb juurde need inimesed, kes ütlevad, et need on need põhjused, miks ei ole korras ja miks ei saa korda, vaid tuleb hakata kohanema. Ja üks värske teadusartikkel või teadusessee, mis ma lugesin, paneb ka nagu küsimuse selliselt, et ainukene tõeline küsimus on täna see, et kas me oleme justkui nagu Titanicu peal, kus meil on veel ikkagi võimalus mõned inimesed ära päästa või me oleme selle Hindenburgi õhulaeva peal, mis põles täielikult ja totaalselt maha. Et minu jaoks see on nagu, olles ise ka teadustaustaga, et minu jaoks on see nagu hämmastav, et sa võid võtta sihukese tsitaadi kirjutisest, millel on olemas see DOI aadress, mis on tavaliselt nendel teadusartiklitel, mis on kõik eelretsenseeritud ja teised teadlased on nõustunud ja sinna ei ole üldse lihtne saada. Et kui sihukesi asju leiab juba teaduskirjandusest, siis sa tead, et nagu, et on päris kriitiline. Ja veel, mis aitab nagu mõelda võib-olla nendest teemadest või seda kuidagi aktsepteerida, on see, et nagu ma alguses ütlesin ka teile, et ma räägin, mis on see põhjus, aga ma ei paku lahendust, sest kui kliimamuutused oleks probleem, siis probleemil on lahendus ja sa parandad selle probleemi ära ja siis taastub esialgne olukord ja kõik on hästi. Aga võib-olla kliimamuutused ei ole mitte probleem, vaid võib-olla ta veel 30 aastat tagasi oli probleem, 50 aastat tagasi ta oli kindlasti probleem. Aga tänapäeval, kus on ikkagi aastakümneid sisuliselt tehtud vastupidis sellele, mida oleks pidanud tegema, et meil on käes paratamatus. Et sellel ei ole selget lahendust, et sellega tuleb lihtsalt nüüd õppida elama ja on võimalik elada sellega nagu paremini, on võimalik elada halvemini, aga igal juhul sa ei saa lahti sellest. Et samamoodi nagu koroonaviirus siis ilmselt oma leviku alguses oli probleem, siis ta oli pandeemia ja nüüd ta on sihuke haigus, mis ilmselt nagu enam ära ei kao mingil moel või kujul ta ikkagi jääb meiega ka edaspidi. Et nüüd on meil vaja siis mõelda, et kuidas sellega hakkama saada, mis muutusi teha ühiskonnas, aga me ei saa seda eelmist elu enam tagasi. Ja võib-olla hetkel üks niisugune suurimaid liikumisi, mis on võtnud omaks selle või rajaneb selle mõtteviisi ümber, et okei, et see kollaps kindlasti tuleb,
Mis me nüüd teeme, et siis on Jem Bendel, kes on ka üks professor, on sellise filosoofilise raamistiku siis loonud, et praegu on hea aeg hakata mõtlema selle peale, et millest me oleme nõus loobuma, mida me kindlasti tahaks alles hoida, kuhu me tahaks oma need säästurahad panna, mida praegu loobitakse igale poole, ja mis on see tõeliselt väärtuslik. Kas on mingeid asju, mida saaks tagasi tuua vanematest aegadest, et enne kui me ei olnud kõik sõltuvusest fossiilkütustest, ja mis on niisugused asjad, millega leppida, et millega rahu teha, et mis on liiga energiamahukad, et neid nagu vihavaenu üleval hoida ajal, kui enam energiat nii palju saadaval vabalt ei ole. Ja ma lõpetan selle mõttega, et mis oli ühe pika loengu lõpus, kus öeldi ka, et jah, et paistab, et tulevik on selline, kus omame vähem, me kasutame vähem, vaatame vähem, me reisime vähem, aga me teeme rohkem, me räägime omavahel rohkem, me näeme ja kogeme tegelikult maailmast rohkem ja anname ja saame ka teiste inimeste käest rohkem ja sügavamaid kingitusi kui seni. Ja see viibki selleni, et kui alguses oli küsimus, et millist maailma siis keegi päästab, siis ma olen vähemalt ise jõudnud selleni, et see on see maailm, mida mina päästan, kus ma tahaks, et vähemalt see jääks alles. Et kui tehakse tihti niisugune argument, et kõik, kes on tänapäevase lõputu majanduskasvu vastu, need mõtlevad seda, et nüüd tuleb minna koopasse. Aga tavaliselt keegi teine seda ei ütle, ainult need, kes seda argumenti toovad, ise ütlevad, et te tahate minna koopasse. Ja mina ütlen, et kui me seda ei tee, seda tarbimise vähendamist, siis me ei jõua isegi koopasse. Et on võimalik luua, sest varem on olnud maailmakorraldust, mis on palju rahulikum ökoloogilises mõttes. Ja võib-olla siin on veel võimalik tagasi jõuda, aga me ei tea, aga osad inimesed vähemalt näevad vaeva selle nimel. Suur tänu, Madis. Kes ei taha nüüd avalikult küsida, siis küsige ja kirjutage ja jagage oma muresid ja mõtteid mulle meili peale, sest seda küll võib öelda, et minu jaoks need 2 aastat on olnud ikka päris rängad. Selles mõttes, et väga palju erinevaid mõtted on peast läbi käinud ja väga palju erinevaid umbes leinastaadiume. Nii et nendest asjadest on võimalik läbi tulla ja teiselt poolt nagu huvitavate mõtetega ja positiivselt välja tulla, aga see töötab kõige paremini siis, kui sul on mingisugune reisikaaslane ka, nii et keegi on üksinda koduarestis, kuulas praegu seda loengut, võttis selle mõttemängu endale pähe, et äkki see ongi päris ja nüüd ei saa enam lahti, sest et äkki ongi päris ja mis see siis kõik tähendab ja see tekitab suurt hirmu, siis kindlasti kirjutage mulle või räägime kohe praegu. Aitäh! Ma ei taha küll öelda, et väga huvitav see oleks vale sõna, aga mõtlema panen kindlasti, et nüüd siin on juba tekkinud küsimused, aga kuna ma tean, et osad inimesed liitusid hiljem ja seda sissejuhatust ei kuulnud, siis ma ütlen uuesti, et kellel on küsimus, kirjutage palun chati oma nimi ja siis ma annan teile järjekorras sõna, siis te saate ise oma häälega selle küsimuse küsida. Kellel audio ei tööta, võib chati kirjutada kirjaliku küsimuse ja ma tuletan meil kõigile meelde, et me lindistame seda seminari helis ja pildis, et siis igaüks teaks. Ja esimene, kes soovib küsimuse küsida, on Risto Uuk. Kas mind on kuulda? On. Okei. Aitäh selle eelduse eest. Ma tuleksin oma küsimusega täiesti algusesse, kus te tegite väikse tutvustuse iseendale ja nimetasite ennast igasuguste erinevate nimede järgi, alustades filosoofist, kliimaeksperdist ja igast muid nimesid. Lõpetades filosoofina. Just, lõpetades filosoofina. Et ma küsiksin, et miks te kutsute ennast kliimaeksperdiks, kui teie haridus on psühholoogias ja informaatikas ja publikatsioonide põhjal tundub, et nendel on vähe pistmist olnud kliimaga. Et teie
teie publikatsioonid ja teie tegevused on olnud pigem seotud artiklitega Müürilehes ja mujal või siis mingid ettekanded kuskil üritustel, aga mitte teadustöö. Ja sellega seoses, miks ma küsin seda, on see, et tavaliselt kui inimesed kutsuvad ennast eksperdiks või kui keegi teine kutsub kedagi eksperdiks, siis ta apelleerib ekspertiisile ehk siis uskuge seda inimest sellepärast, et ta on ekspert, mitte ilmtingimata sellepärast, milliseid tõendeid ja argumente ta esitab. Et parem võib-olla oleks juhul, kui inimene oma tausta poolest põhimõtteliselt ei ole ekspert, sest ta on tegelenud sellega paar aastat, näiteks oleks parem kutsuda ennast kliimaaktivistiks või kliima mingiks nõustajaks või midagi muud, et ei tekiks seda probleemi, et keegi usuks teie väiteid sellepärast, et te olete ekspert, mitte tuginedes siis või mitte kaaludes teie argumente. See on esimene küsimus, aga kiirelt ma paneks teise veel otsa, et siis saavad teised liikuda oma küsimustega edasi. Et teine küsimus oleks, millist kõige tugevamat kriitikad on teie meelest majandusteadlased esitanud siiamaani degrowth tasaarengu ideele ja miks see kriitika teie meelest ei tööta? Aitäh. Aitäh. Väga head küsimused. See on jah, et kui ma kirjutasin seda esimest slaidi, siis ma mõtlesin ka, et kes ma siis olen, et ma ei töötan hetkel lihtsalt nagu lepingu järgi olen ma Eesti Rohelise Liikumise energeetika ja kliimaekspert, aga ma arvan, et see on nagu väga madal latt, mida ületada. Et seal ei olnud suurt eksamit. Aga siis ma panin need erinevad teised märksõnad ka juurde, et mis ma siis veel taustalt, et tehniliselt ma ei ole ka psühholoog, ma olen psühholoogia haridusega inimene. Ma ei ole päevagi psühholoogina töötanud ja kõik mu publikatsioonid teadusmaailmas on täpselt arvutiteaduse valdkonnast. Tavaliselt ma ütlen seda, et arvutiteadus on andnud mulle selle, et ma oskan teaduskirjandusest lugeda ja aru saada nendest numbritest, mis seal on. Kuigi ilmselgelt nagu süva kliimamudelite süva detailidesse selgelt ei küündi. Aga nagu üldpildini küll ja psühholoogia on võib-olla andnud seda, et neid numbreid teha inimeste jaoks arusaadavasse vormi. Et tihti, kui öeldakse, et appi, et maa keskmine kliima on soojenenud 1 kraad, siis see tegelikult ei tähenda ju tavainimese jaoks mitte midagi sisuliselt, et see number 1 on nii pisikene, aga kui me räägime 800 000 aasta kontekstis, siis mingid numbrid on jahmatavalt suured. Aga see on hea point, ja ma ka kindlasti otsin veel seda, et millega ennast nimetada, et ma võingi olla lihtsalt ka tavakodanik, kes on hästi palju lugenud. Et see on hästi aus point. Aga siin ongi see küsimus, et mis teeb kliimaekspert, et ma tean, et näiteks seesama deep adaptation, mida ma mainisin, selle on kirjutanud Jem Bendel, kes on jätkusuutlikkuse professor ja sotsiaalteadustes väga palju tööd teinud ja leadership valdkonnas, aga ta ei ole kliimateadlane. Ja tema ise ütleb, et see ongi ju see point, et ta ei räägi nagu kliimamudelite süvadetailidest, ta räägibki, mis on selle ühiskondlikud mõjud. Sest see on see, millest kliimateadlased ei räägi, sest nemad ei tea sellest osast suurt midagi, et nemad teavad, et süsteem on selline, trajektoor on selline, varsti tuleb hot house earth on ju, ja see on halb. Aga mis see täpselt tähendab või mida see nagu inimestega teeb muul tasandil, et see jääb nendele vastamata, sest nad ei tea sellest valdkonnast. Ja nüüd, kui keegi tuleb teine, kes on teisest valdkonnast, et mis ta siis oma nimeks võiks öelda, et võib-olla mina peaks ka jääma rohkem siis psühholoogia juurde, et see on aus point, aga kuna ma tegelen kliimavaldkonnas ja ma võin öelda, et ma suudan ka 4 tundi rääkida nendest teemadest, siis ma olen vähemalt mingi pool ekspert äkki. Aga jah, mis teeb ühe eksperdi ja mis teeb ühe filosoofi, nagu me enne rääkisime siin alguses, et see on hea küsimus. Kui kellelgi on parem nimetus pakkuda, te ütlesite, et kliimaaktivist. Mulle tundub, et seal on ka nagu ka see nimetus on päris ära tembeldatud, et kui sa ütled, et sa oled kliimaaktivist, siis nagu stereotüüp on see tüüp, kes on lugenud 3 pealkirja kuskilt ajalehest ja nüüd on plakatiga tänaval. Ma arvan, et ma sellest olen sügavam, aga tõesti ma ei ole ametlikult kraadiga klimatoloog. Teine küsimus on tasaarengu teemadel. Jälle ütlen kohe alguses ära, ma ei ole majandusteadlane. Jällegi inimene, kes on väga palju sellel teemal suhelnud majandusteadlastega ja ise lugenud. Kriitika. Mõtleme see põhikriitika. No ikkagi
juba kõigepealt juba materdatakse seda nime, et kuna hetke neoklassikaline majandusmudel on tugevalt üles ehitatud majanduskasvule, siis võib-olla kõige esimene asi, mida öeldakse, on see, et kui kasvu ei ole, siis ju kõik kukub kokku. Mis on täiesti õige, et praegune mudel ilma kasvuta kukub kokku, nagu me praegu seda nagu reaalajas näeme. Ja siis nagu tasaareng üritab seletada, et tegelikult on võimalik teha mudel, mida kasv iseenesest nagu üldse ei huvitagi. Aga ma arvan ka, et nad ei ole, see nagu kogukond ei ole suutnud seda liiga hästi veel edasi anda, et mis siis seal on keskmes või kas üldse on miski keskmes või see on kõik nagu niisugune perfektne tervik. Et see on, et tihti nagu ei mindagi liiga sügavale aruteludesse sisse, et jäädakse sinna pinna peale tasandile, et mis me selle kasvuga siis teeme. Et on olemas ka selle tasaarengu sees on ka erinevaid alasuundi. Üks neist on A-growth, mis ütleb, et teda üldse ei huvita kasvu teemat. Me üldse kasutada sõnagi, me isegi ei räägi sellest, see võib kasvada, võib mitte kasvada, me ikkagi ehitame süsteemi nagu teistsuguseks. See on võib-olla üks niisugune põgus vastus, et mitte minna liiga sügavalt ära praegu. Ma annan sõna järgmisele küsijale, Markus Vihale. Tervist, ma panen kaamera ka, siis on näha, mis loom ma olen selline. On näha, on kuulda. Väga tore. Tänan huvitava ettekande eest, et olen ka ise nendel teemadel palju mõelnud ja tore on kogeda, et on mõttekaaslasi. Eriti meeldis loomulikult see seos filosoofiaga, et tõite välja need filosoofilised küsimused seal, mida just tihti ei kohta. Ma tooks sellise võib-olla väikse metafooriga alustaks, et seda küsimust, et selleni jõuda, et mulle tundub, see on vist ka üsna levinud metafoor siin, et me oleme justkui põleva maja ees ja püüame nagu ühiskondlikult organiseerida ja aru saada, et kes peaks hakkama tegutsema, et seda põlevat maja kustutada. Ja mulle tundub siin, et need filosoofilised küsimused on muidugi väga asjakohased, aga et mida me siin nagu eelkõige vajame, on selline väga pragmaatiline filosoofia, et me näeme hästi palju sellist mõttetööd selle probleemide puntra ümber, eks ole, nii lokaalselt kui globaalselt, aga paraku teod ei tule kuidagi järele nendele mõtetele, eks ole, et me oleme endiselt nagu mingis sellises, ma ütleksin, et mitmekümneaastases nihkes võrreldes sellega, mida tegelikult nagu vaja teha oleks. Et siin ma tõesti võib-olla küsiks selle küsimuse niimoodi otse kohe, et mida ma ise olen nagu väga palju endalt küsinud ja mille vastuseni ma ei ole nagu jõudnud, et minu arust on nagu siin see otsustav küsimus, see on ka küsimus selle kohta, et kas see on teie jaoks otsustav küsimus, et kuidas saada nagu see selline kriitiline mass inimesi sellise keskkonnasäästlikult mõtlemise ja tegutsemise taha, sest mulle tundub, et see on asi, mis praegu nagu ei tööta, sest me näeme enda ümber pidevalt sellist ükskõiksust, ületarbimist sellisel täiesti mõõdutundetul skaalal ja me näeme, et neid inimesi, kes tegutsevad selles suunas, et seda kriisi kuidagi vältida või pigem võiks öelda vist, et mahendada, on ikkagi nagu väga vähe. Et kas sellele küsimusele teie jaoks on mingi vastus? Aitäh. Ma siis vastan ka kõigepealt metafooriga, et mitte tulekahjuga, aga muru kastmisega, et meil on niisugune muru kastmissüsteem, kus on voolik tuleb seinast ja siis on need erinevad väiksed augud või pihustid, kus tuleb muru peale see vesi ja mida siis erinevad võib-olla keskkonnaliikumiste suunad on ka üritanud teha, et enamasti nad on üritanud neid väikseid auke ühekaupa nagu kinni suruda, et paneme näpu peale, mis siis tulemus on see, et teisest kohast hakkab rohkem välja pritsima, siis paneks teisesse kohta näpp peale, siis hakkab kolmandast kohast välja pritsima. Et mida peaks vaatama on pigem see pool, et sa lähed sinna vooliku kraani juurde ja keerad seda kraani rohkem kinni.
või no mis see tähendab praktiliselt on see, et kas me peaksime peedistama tarbijaid või me peaks peedistama tootjaid. Et väga palju on rõhku pandud sellele, et tarbi teadlikult, mine poodi ja tee iga pakendi juures väike guugeldamine, et kas see nüüd on ökoloogiliselt õige või mitte. Aga vähem on räägitud sellest tootmise poolest, et kuna praegu meil on turumajandus, kus toota võid mida tahad, peaasi, et on turgu, et siis seda ongi väga raske nagu tarbimise poole pealt minu arust mõjutada. Ja siin ma tean, et paljude keskkonnakaitsjatega ma olen erimeelsusel, kes arvavad ikkagi, et tarbimine on ju see, mis muudab. Et me peaksime rohkem vaatama tootmise poolt. Aga kuidas saada massid taha, et seesama Extinction Rebellion on nende muutuste strateegia rajanes vähemalt alguses sellele, et me peame saama 3,5% ühiskonnast tänavatele, et siis on muutus tulemas. Eestis oleks siis umbes 60 000 inimest. Et see oli nende strateegia alguses, millega nad urraaga hakkasid pihta. Päris nii lennukalt ei läinud Inglismaal, kus see liikumine on kõige popim. Seal ikkagi nagu me räägime võib-olla praegu kümnetest ja kümnetest tuhandetest, aga mitte miljonitest veel. Ja nüüd nad on ka ikkagi pigem saanud tagasilöögi, sest väga paljudel ikkagi ei lähe peale see, et nad ei saa enam tööle sõita, sest mingi karneval on ees iga päev Londoni kesklinnas. Ja XR on ka hakanud muutma oma seda loogikat, et nad alguses lugesid võib-olla valesti või mõtlesid valesti, et 3,5% oleks ainukene number, mis neid oluliselt nagu mõjutaks. Et tegelikult on see, et 3,5 on see, kes on tänaval, aga siis sul on vaja suurem valdav enamus ikkagi inimestest üldse ühiskonnas, kes on selle sinu muutuse poolt. Ja ma arvan, et seda on väga raske saavutada, kui inimesed ikkagi loodavad, et tegelikult see kõik läheb mööda ja me ei adu selle probleemi tõsidust, aga kuidas panna inimesed aduma seda probleemi tõsidust, et see on väga hea küsimus. Et praegu koroonakriis on nagu mõnes mõttes meile näidanud, et tänane süsteem on hästi habras. Ma arvan, et selle peale peaks ehitama nüüd nagu edasi neid sõnumeid, et kõigil on see kogemus nüüd olemas, et mis tunne on, kui loodus tuleb ja sõidab sust üle natukene. Ja see oli veel suhteliselt malbe siukene kriis kardetavasti. Et kuidas nüüd nagu mitte ära unustada seda, võib-olla on küsimus praegu, et kuidas jätta meelde, et miks see kõik tekkis, nagu aru saada sellest, et miks need asjad tekivad ja neid tuleb veel ja mis on need, mida me saaks praktiliselt siis nagu ära teha, et seda muuta. Võib-olla ei olegi vaja kõigi inimeste nagu hinge seda südametunnistust ümber muuta, aga lihtsalt sa teed selle keskkonna teistsuguseks. Et tihti, kui ma otsin ja loen neid artikleid, mis ütlevad, et kõik on peaaegu lootusetult hukas ja nad toovad välja paar lihtsat asja, mida võiks teha. Üks on see, et nagu hoiame neid metsaid, mis meil on. Nagu, saame aru, et majanduslikult on jube hea neid maha võtta, aga põhimõtteliselt keskkonna mõttes, mida rohkem neid on lühidalt plaanis, meil on väga oluline, et nad oleks seal. Teine on rewilding ehk nagu metsiku looduse tagasitoomine, sest metsik loodus on väga vastupidav erinevatele väikestele muutustele. Ja mida rohkem seda on, seda rohkem lootust on meil ka. Ja kolmas on tavaliselt siukene hariduse edendamine selles mõttes, et inimesi ei tuleks nii palju, nii kiiresti juurde mingites maailma piirkondades, sest mida rohkem me teeskleme, et meil on lõputult ressursse, seda hullemaks see lõpuks läheb, et see jõuab jälle sinna arutelusse, et mis on eetiline teha, et kas eetiline on praegust süsteemi käiata selle punktini, kuni sa võib-olla leiad selle imerohu või Elon Musk viib su Marsile või on eetilisem öelda, et okei, see asi ei tööta, üritame nüüd nagu neid halbu asju, mis paratamatult tulevad, kuidagi leevendada. Kui see oli mingi vastus. Jah, aitäh. Jah, aitäh. Nüüd soovib küsimuse küsida Raivo Juurak. Tere. Mul tuli meelde seda ettekannet kuulates Donald Ingelhardt. Tema on uurib praegugi maailma kõiki maid ja uurib sealhulgas ka, et kus inimesed tunnevad õnnelikuna. Ja üks üllatav avastus on tal see, et õnnelikud on need rahvad, kus elatakse rikkalt ja ilmalikud on inimesed ilmalikud, näiteks Rootsi. Ja samal ajal täpselt vastupidi,
kõige vaesemates maades ja religioossetes maades on samuti inimesed õnnelikud. Ja kui nüüd lähtuda Madise hüpoteesist, et mõtleme talle kaasa, siis ma küsingi siit lähtus küsimus, et kui me tahame nüüd maailma päästa ja ise seejuures õnnelikuks jääda, et kas me siis ei peaks näiteks Bangladeshi võtma oma õnneliku tuleviku pildiks. Et liigume selle suunas ja keerame selja Rootsile, kes on õnnelikud väga hukatuslikul viisil, et nad hävitavad oma õnnega maailma, aga Bangladeshis, kus tarbimine on tohutu väike, nad nagu kaitsevad maailma. Juba Beatlesid käisid Indias vaest elu proovimas. Võtame siis ette ja hakkame selle tulevikupildi suunas liikuma. Aitäh. See on see, mis mulle selle tasaarengu filosoofia või raamistiku juures väga meeldib, on see, et nende esimene samm on see, et üldse hakata mõtlema uuest majandusmudelist. Sa pead kõigepealt dekoloniseerima oma pea sellest vanast mudelist, et kasv on kõige põhiline. Et see on nagu niisugune veider mõte, mis meil peas on, aga see ei ole põhiline. Ja teine asi on see, et nad tahaksid ümber defineerida selle, et mis on üldse hea elu. Et kas hea elu on see, et kõike on kogu aeg rohkem või hea elu saab olla midagi muud, et oledki, et sul on head inimsuhted, sa oled rohkem nagu loodusega kooskõlas, sa tarbid neid asju, mis sul vaja on, mitte neid asju, mis sa arvad, et sul telekast kuulsid, et vaja on. Ja niisugune Bangladeshi mudel võib-olla, kus inimesed oskavad jätkuvalt ise endale toitu kasvatada, on see, mida Rootsis ilmselt ei ole. Ma ükskord küsisin Henrik Relve käest, ta käis ühel üritusel, kus olin mina ka, kus ta näitas mingisugust videot, kuidas ta käis jälle kuskil Borneo metsades varuga tutvust loomas ja siis erinevad nagu publiku liikmed ikka ahetasid ja ohetasid, et oi, et küll on ikka primitiivsed inimesed ja et mida te kõik siin haritud inimesed käisite neile õpetamas, aga mina küsisin teistpidi, et kas ka neil inimestel oleks meile midagi õpetada, kes seal džunglis elavad. Ja siis Henrik ütles ka, et kui nagu globaalne süsteem kokku kukub, siis nemad jäävad ellu. Nendel pole sellest tolku või neil läheb paremaks, aga meie kukume kokku. Et see, et teised rahvad või tsivilisatsioonid on primitiivsed, on nagu meie tsivilisatsiooni mõte, et ennast kuidagi õigustada, et meie oleme need hästi arenenud, aga teised rahvad, kes elavad loodusega kooskõlas ja juba aastatuhandeid ilma erilise loodusmõjuta mitmel juhul, et need on kuidagi primitiivsed ja rollid. Et see on niisugune mõttemalli muutus, mida kuidagi tuleb juurutada, keegi veel hästi ei oska. Mina tulin koroonakriisi eest Võrumaale kuhugi talusse, mis on minu jaoks täielik luksus ja privileeg ja mul on tunne, et ma ei koli siit enam ära, aga just sellepärast, et siin on elu nii lihtne või arusaadavad süsteemid ja minu arust see on hästi äge. Aga ma tean, et on palju inimesi, kes ei saa seda endale lubada või hetkel tundub neid, et see on täiesti jabur, et keegi tänapäeval koliks maale. Et siin on nagu mingi suurem kultuuriline nihe, mis ilmselt toimub väga aeglaselt ja meil nagu inimmõistusega on seda raske hoomata. Et siin ongi vanemate inimeste kogemus, et nemad on näinud seda asja pikema aja jooksul, et kas nad näevad mingit muutust või pigem on jätkuvalt läheb hullemaks. Võrumaad me ei saa eeskujuks võtta, see on nii hõreda asustusega, aga Bangladesh sobib. Ja need on tihedalt koos. Siin tulevad hästi keerulised probleemid, et ma võin rääkida, et kui tore on olla Võrumaal ja elada siin, aga täpselt meil ongi mitme miljoni inimesega linnad, kus on inimesed ka peaks midagi tegema, et mis nad siis teevad või kas ja kuidas linna on võimalik jätkusuutlikuks muuta. Need on niisugused rasked küsimused ja see eeldab ilmselt väga suurt muutust, mitte et on kuskil paar päiksepaneelis juures, vaid see, et mingid asfaltplatsid küntakse üles ja tehakse põldudeks. Aga linnastumine on ju Mesopotaamiast peale juba, et see ongi maailma põhiline trend, et tekivad linnad. Lasnamäe rahvast Võrumaale panna laiali, see on ilmselt või saab.
No jah, ongi need keskkonnatingimused määravad selle, et nii kaua, kui see on võimalik ja nii kaua, kui energiat kuskilt saab võtta, nii kaua see on üks suund, aga see on ka kindlasti valik mingil mõttes, et inimesel ikkagi on vaba tahe, kui väga tahaks ennast ümber muuta. Ja ilmselt me näeme mingi maani siin niisuguse paralleelsüsteeme, et on uus ja on vana ja siis vaatame, kes lõpuks peale jääb. Vot. Vaba tahe on ainult selles, et üks laps perekonnast. Ja on ainuke vaba tahte koht ilmselt. Mis saame Võrumaa, kogu maailmast teha Võrumaa? Ma nägin poole silmaga, et keegi küsis chatis, et kas Bangladesh on õnnelik. Sellega meenub üks niisugune anekdootlik lugu, kuidas ka mingi džunglirahva juurde tuli ka mingisugune statistik, kes tegi uuringut ja vaatas, et issand jumal, et inimesed elavad ju siin täitsa nagu puulehtedest tehtud katuse all, et vaesus on absoluutne. Aga siis see kohalik inimene ütles, et mis mõttes, et need on parimad lehed ju. Ma nägin Räika vaevat need tuua ja need on nagu üle küla lehed ja nendega mul ei ole mingit probleemi ja kui need ära mädanevad, ma toon uued ja ma tean, kust saab. Et see nagu õnnehinnangut ka tuleb vaadata, et kelle vaatepunktist me seda hindame. Kas nad ise on õnnelikud, selle järgi on see World Value Survey on, et nad ise on oma eluga rahul. Nendel ei ole midagi muutunud sajandeid, nendel on oma väga ranged traditsioonid, kombed, suhted, kõik on nendel nagu väga püsivad. Midagi ei muutu ja see teeb inimese nagu õnnelikuks, sest räägitakse, et võimalus paremale elule tekitab inimesel juba see võimalus, et ta teab, et on võimalus paremaks eluks, tekitab tal maohaavu ja hambad hakkavad lagunema ja nii edasi. Sellepärast ikkagi on Bangladesh väga hea tulevikupilt. Liisi, kas sul on veel küsimusi? Siin järjekorras ei ole enam küsimusi, siis ma mõtlesin, et on hea võimalus, et ma küsin enda küsimused ka vahele. Esimene on selline uudisimu küsimus ja teine on võib-olla põhimõttelisem küsimus. See uudisimu küsimus tuli sellest, et sa näitasid 2 slaidil Jüri Ratase pilti ja siis natuke hiljem tuli see tabel, kus oli põlevkivi põhine elektrienergiajaam, jah? See on õlijaam. Õlipõhine. Aha, jah. See, mille kohta tehti just see otsus, et see tuleb. Aha, just. Ja ma tahtsin seda küsida, et kas sa tead või kui sa ei tea, siis mis sa arvad, kas Jüri Ratas on teadlik põhimõtteliselt sellest tabelist, mida sina meile esitasid ja kas tema või keegi teine valitsuses on seda kommenteerinud või jah, et ilmselt nad seda tabelit sellisena näinud ei ole, aga mis sa arvad, et kas nad põhimõtteliselt on teadlikud selle mõju niivõrd drastilisest määrast? See on see uudisimu küsimus ja siis põhimõtteline küsimus oli selline, et ma olen niimoodi ainult pinna pealt uurinud seda tasaarengu liikumist ja filosoofiat ja muud mõtet, mis selle ümber käib. Ja üks asi, mis mulle silma torkas, on see, et ideoloogiliselt nad väga rõhutavad seda, et nad kindlasti on äärmiselt vasakpoolsed oma sellistest ideoloogilistest veendumustest. Ja mitte ainult, et nad üldiselt sümpatiseerivad vasakpoolsete seisukohtadega, vaid nad on ka selgelt välja öelnud, et meie ei taha, et meie liikumised ja meie mõtted ja meie eesmärgid oleksid kuskil seostatud sellise parempoolse poliitilise ideoloogiaga, sellise, ütleme, nostalgiaga, konservatiivsete seisukohtadega, mõtetega, et inimkond võiks vaadata ka mineviku poole. Ja ma ei ole niimoodi pikemalt selle üle järgi mõelnud, et miks see just nii on.
ja kas, kuivõrd või kas seal on mingisuguseid selliseid otseseid vastuolusid ja mida see nende enda kohta ütleb ja kõike seda. Aga ma mõtlesin, et ma hea meelega tahaksin kuulda, kuidas sina seda kommenteerid. Mul on just siin oma töölaual üks 700-leheküljeline raport pealkirjaga The Political Economy of Degrowth, mis peaks olema netist leitav. See on ühe uurija doktoritöö. Ma ei ole jõudnud seda lugeda, aga ma vastan siis selle pealt, mida ma ise olen tajunud või see, mida ma ka oma selles aasta taguses artiklis mainisin põgusalt, oli see, et kui ma käisin 2018 seal konverentsil, mis selles heaoluriigis Rootsis toimus, et siis see oli minu jaoks väga huvitav, et seal olidki ühest küljest akadeemikud, siis seal olid mingid anarhistid ja majandusteadlased ja aktivistid, et kõik olid koos ühes potis, mis nagu annab aimu sellest, et see koolkond on väga lai, aga ma arvan, et miks nad tahavad mitte ennast kuidagi seostada selle väga parempoolsusega, on sellepärast, et väga lihtne on seostada kõike sihukest keskkonnasäästliku süsteemi muutust ökofašismiga, et et te lihtsalt sunnite inimesi viletsusse ja mingit mulda sööma. Et siis nad üritavad seda ennetada, et see on ikkagi väga demokraatlik protsess, see peaks olema inimeste vaba otsus, aga lihtsalt meil on vaja aru saada, et sihuke alternatiiv on üldse olemas, et tänapäeval me hakkame unustama seda, et lisaks nagu vabaturumajandusele või sihukesele ilma piirideta kapitalismile on veel variante. Ma arvan, et sellepärast nad üritavad näidata, et see ei ole sihukene suurepärane maailmavalitsusplaan, kus keegi üks võtab nüüd üle. Pigem on see, et ongi kohalike kulukondade võimestamine ja sihuke demokraatlikum protsess ja rohkem vabadusi, aga need ei saa olla sihukesed turumajanduse vabadused. Aga ajalooliselt muidugi vasakpoolsed või ütleme siis kommunistid samamoodi arvasid, et inimesi tuleb ikka parema tuleviku poole sunniviisiliselt suunata, et siin ei olnud midagi tegemist hääletamisega. Ja ma mõtlen seda, et huvitav on just see, et kui nad räägivad, et neil on selline just väga kogukondlik mõtlemine ja väikesed kogukonnad on see, mis tegelikult sellise progressiivse maailmaviisiga, neid kahte asja, maailmavaatega, mis vasakpoolsetele tegelikult sageli pigem siis kuulub, et neid kahte asja on selline, et on tegelikult päris keeruline koos ilma konfliktita vaadata, näha. Et kuidas tasa areneda, aga ikkagi areneda või? Ei, ma mõtlen seda, et tegelikult selline vasakpoolsetele on pigem iseloomulik olnud alati selline väga progressiivne ja nad on ka välja öeldult olnud progressiivsed maailmavaatega inimesed, eks ju. Ja pigem sellise, ma üldistan muidugi, eks ju, pigem sellise linnastunud maailma pooldajad ja teisest küljest nad tahavad, eks ju, promoda ka sellist kogukondlikku mõtteviisi, kogukondlikku eluviisi, et sellised, kindlasti nad ei taha kritiseerida kaasaegse elu sellist järjest süvenevat trendi linnastumisel ühelt poolt, aga teiselt poolt näiteks nad rõhutavad väikeste kogukondade olulisust oma mudeli jaoks. Et kas siin on nagu mingisugused sellised maailmavaatelised ideoloogilised pinged või ei ole? Et ma ei ütleks, et konservatiivid või parempoolsed on kuidagi rohkem sinna suunda läinud, või et kuidagi rohkem süüdi mingisugustes sellistes ideoloogiates, kus inimesi peab sundima mingit teatud ühiskonnakorraldusele, eks ju, et sama võib väita ka vasakpoolsete kohta. Ma arvan, et see sama joonis, mis oli niisugune väriseva käega tehtud kaarekene üles ja alla, et see video, mille pealkiri oli Collapse the only realistic scenario,
et seal ongi 4 stsenaariumit ja 4. on see, kus 4. on ainukene, mis arvestab sellega, et kus me oleme, vaadates seda, et kus me oleme ökoloogilise piiri seisukohalt. Et ma arvan, et klassikaline poliitika ei ole väga palju vaeva näinud sellega, et mõelda, et kus on meie need ökoloogilise taluvuse piirid ja tasaareng ütleb, et me oleme sellest üle. Me loodame, et me saame sellest alla tagasi. Et muidu need väärtused on, ja nagu tasaareng üritabki olla siis nagu allpool seda piiri ja siis kuidagi seal langleda. Selles mõttes on need võib-olla paljud põhimõtted on samad, aga arvestades sellega, et sa pead kogu aeg jälgima seda, et sa oled selle süsteemi, suure ökosüsteemi sees mingi osa ja sa ei tohi seda kahjustada. Muidu sa lihtsalt ei ela päris maailmas. Selle kommunismiga mul meenus hoopis märksõna commons, mida me ei oskagi eesti keeles hästi tõlkida, ühisvara või ühisteadmus, mida arendatakse muuhulgas ka Tallinna Tehnikaülikoolis on niisugune töögrupp nimega Cosmolocalism, mis ütleb siis seda, et me võiksime asju välja mõelda, disainida muidugi ülemaailmselt, see mõttetöö võiks toimuda ülemaailmselt erinevate ajude vahel, aga kui sa midagi tootma hakkad, siis tee seda kohalikult. Et siis on jalajälg väiksem ja sa saad see tehnoloogia on piisavalt lihtne, et sa suudad seda ise teha. Et seal on alati need. Aga võib-olla vastan ka selle õli küsimuse peale. Et pärast seda pilti, kus me surusime Jüri Rattale kätt, siis me saime isegi paarkümmend minutit temaga 4 silma vahel, seal 4 silmad rääkida ja siis me küsisime, et mis ta tegelikult arvab asjadest. Ja ta ütles, et ta muidugi on mures ja ta on ju tark inimene ja tema isegi haridus põhimõtteliselt on kuskil keskkonnateemades. Et ta saab aru küll, mida õlitehas teeb, aga see loogika on seal, et nemad võtavad sellest lähtepunktist, et praegu on meil need põlevkivi elektrijaamad, mis on väga-väga reostavad. Et nüüd need on kinni pandud riburada pidi, et kui need olid umbes siin, siis õlitehased on siin Eesti kontekstis. Kuigi nagu mitte tegemine oleks 0, siis õlitehaste tegemine on sellest palju hullem, aga vähem hull kui otse elektri tootmine. Et nemad võtavad selle perspektiivi ja siis ütlevad, et see on hästi roheline tegevus. Vaadates hästi kitsalt siis seda ühte väikest statistikat. Et ma saan aru nendest ja ma saan aru, et see on väga hea nagu loosung, aga küllap nad teavad ka, et see asi ei ole puhas. Aga lihtsalt poliitiliselt on, see statistiliselt on Eesti kontekstis. Et sellega ei saagi vaielda, saabki ainult vaielda põhiliselt nagu moraalsetel alustel, et jah, et see õli tootmine Eestis on vähem reostav, aga siis ta läheb välismaale ja pannakse põlema ja ta jõuab atmosfääri. Et seal on vaja mitu hüpet teha edasi ja nad võivad sellega nõustuda, aga siis ütlevad, jah, aga Eesti statistikas juba on hästi. Et paraku riigijuhid eelkõige tegelevad oma riikide, nagu ma ütlesin, on see kellegi teise mure ja kellegi teise lahendada. Ja, aitäh. Kuna aeg on läbi ja otseselt keegi ei ole märku andnud, et ta tahab häälega veel küsimuse küsida, siis ma hakkaksin enam-vähem otsi kokku tõmbama. Ja ma tahan teha veel sulle, Madis, komplimendi, et ma vaatasin, et mulle tundus, et maksimum hetk oli 77 osalejat ja sama palju osalejaid oli ka too hetk, kui sa oma ettekannet lõpetamas olid, nii et kõik kuulasid ettekande lõpuni, nii et see on kindlasti väga tugevad inimesed. Ja muidugi suur tänu sulle, et sa olid nõus sellise eksperimendiga ja mulle tundus, et kõik sujus ja ma tahan lootust avaldada, et esiteks muidugi, et sügisel me kõik saame jälle kokku ja et sügisel on meil võimalus ka sind uuesti rääkima kutsuda. Et tõesti väga põnev oli, natuke hirmus ka, nagu ma juba oma sissejuhatavas meilis ütlesin. Sügisel saab olla 2 varianti sellel jutu pealkirjal. Üks on, et paraku mul oli õigus ja teine on see, et näete, mul ei olnudki õigus. Seda enam on meil vaja jälle kokku tulla ja siis arutada, et kas oli õigus või ei olnud õigus. Nii et aitäh sulle, aitäh kõigile küsimuste küsijatele ja aitäh kõigile osalejatele. Ja järgmise korrani.
nägemist ja aitäh kutsumast. Nii, panin salvestuse kinni vist või ma ei saa seda teha, keegi teine peab panema. Ikkagi saan.